Meses después, comenzaron a decir en Inglaterra, en Rusia, o sea, Chile fue casi pionero al respecto. Tenemos otro, por favor, en Lautaro, señoras y señores, miren, Sí, los generales cuando la gente comenta dicen, oh, ¿qué es eso? Dicen. Eso parece como de viento, como de ráfaga. Parece de viento, claro. Comentario, Sí, como... ¿Qué es eso? Sí, como... Pero que no te queda otra. Mira, y nos siguen escribiendo. Te imaginas que viene algo muy potente, porque además tú no lográs ubicar el origen del ruido. Claro, sé que lo debo reconocer, que uno queda muy nervioso. Y es loco, porque por ejemplo, he visto que a los perros no les molesta. Generalmente los perros pasan una sirena, un perro goma, ¿no? Y quedan locos. Pero con esto ni siquiera como que lo buscan. Como que no le... Oye, llega... No les perturba. No les desconocido. Llegan muchos mensajes de todo Chile. Que esto suena. En Iquique, en Valparaíso. Yo solo una vez en mi casa me he despertado por el ruido. Solo una vez. Comenzó a sonar hace varios meses, pero es lejano. Pero solo una vez me desperté y te deja nervioso. ¿Por qué? Porque uno dice, oh, está el camión de la basura. Después no, después el avión. Y cuando no encontráis nada lo que, empezáis a ponerte un poquito en Sí, claro. Obviamente. No es lógico, empezáis a asociar el ruido subterráneo previo a un terremoto. Vamos. Es leve, dura muy poco. A Vallenar, señor. Claro. Un gran saludo a gente de Vallenar. Tengo grandes amigos ahí, por favor. Bien. ¿Pero qué es? ¿Cachai? Me muero de Bronzo. Aquí se ve. Te basaste. ¿Cachai? Algunos dicen que parece un trueno. Claro, porque es como... Pero no deja salir. Vamos a Santiago una vez más, la capital de Chile. También se escuchan. Pesa todo el ruido terrible que hay en esta maldita ciudad contaminada. En algunos momentos uno como que asocia como que son fierros retorcidos. Sí, es como un sonido industrial también. Claro. Hay un, como decirlo, un abanico de diferencia, hay un pequeño rango así de diferencia, pero mira. Ahí está. Ahí está. Algunos más fuertes que otros. Dice, Sí, claro. Frida Chile, de Antofagasta. Mi esposo y yo escuchamos los mismos sonidos solo por la noche y son parecidos a los de la película Guerra de Dos Mundos. Es claro, que es la que O sea, hablamos. potente, igual. Sí, es fuerte. Que el mismo sonido de la canción Mueva la industria de los prisioneros. Mueva la de veras, Que había claro. un sonido como, Claro, como que decía que tú, son- como de que son fierro, sirenas de como fábrica, además. Exacto, como sirenas de fábrica. Pero en definitiva eso es que son las placas que se están rechinando entre sí. Bueno, los geólogos de la escuela más dura desconocen el fenómeno. Dicen que no está asociado a nada, dicen que son fenómenos subterráneos. Pero, por ejemplo, cuando le muestran un video donde dicen que el sonido dura varios minutos, dicen, ah, no, eso, no sé, eso debe ser otra cosa. Vamos, por favor, a Playa Blanca. Esto es en Concepción, por cierto, mira. Allá bravo el fenómeno. Bueno. Ahí está. Se escucha, es que es distinto del mar, que fue bacán lo que hizo esta persona, porque uno puede llegar a pensar que también como un sonido de murmullo marítimo. Escucha el mar. Y claro, y aquí claramente son dos. Obviamente se impone el del mar, que está más cerca, pero el otro estamos... De hecho, algunos dicen, como te decía, que es como el alineamiento que hay, pero hay como saberlo, digamos. Yo no tengo una teoría personal. Cuando lo estamos sintonizando, y que es como el sonido del OM, dicen algunos. Claro. Porque es como... así como la frecuencia del Big Bang. Tiene mucho, te iba a decir, pero no lo quería comentar porque me iba a parecer ya fanático. Pero de pronto hay algunos de estos sonidos que parecen la vibración de un mantra. Sí, claro. De hecho parece, sin ir más lejos, parece el típico instrumento tibetano que es como un instrumento de viento muy largo que se deposita en el suelo y uno empieza... Claro. Que suena así, ¿o no? Diridú. ¿Sí o no suena como eso? ¿Sí o no? Eso se llama diridú. Exactamente. Bueno, obviamente Chile, si bien fue pionero y no sé, una forma de decirlo, la lleva en los sonidos apocalípticos, fíjate que en varias partes del mundo este fenómeno igual se repite. Esto es en Mar del Plata, Argentina. Linda ciudad con muchos casinos y un gran festival de cine. No hay de... No hay de Basaste. No,
Eso sí que ya fue Bucela. Claro. Es como Optimus Prime. Es como los Transformers llegando a la Tierra, claro, se ha parecido a eso. Oiga, y no quiero que nos perdamos ningún video. Podemos ir al siguiente, señor director, porque vemos que estamos llegando al límite. Esto es sonido apocalíptico acompañado con una extraña imagen de nuestro astro rey, el Sol. ¿Coincidencia? Sí, no, ¿cómo saberlo? Pero esto captó a la persona, mira. Ajá. ¿Cachai? Y eso es como un chemtrail. ¡Mira! ¡Una vez más! ¡Lo que vimos! ¡Toma! Que se sepa. Y que no nos creyeron. Y que no nos creyeron. Nos dijeron locos y alcohólicos. Pero para eso estaban las cámaras profesionales de los camarógrafos de la red. Y testigos de la gente Y que gritaba, 400. Salfate, Salfate, mira eso y grábalo. Ya falta un testigo, 400. Exacto. Toma. Te pasaste. Eso sí, Pareció el aterrador, de... No, porque sí, no da miedo. imagen con sonido ya se Vamos viene... uno de Las Vegas, señor director, vamos. La gaviota. Meta el de Las Vegas ahora. Hay uno que no está, mira. Mira, y esto lo comenta, ¿no? ¿Qué es eso? En Talca también. No, ahí me lo muero, escucho. no, ese ya es espectral. Monstruo. No, ahí con todo respeto, perdón Laura, todo, pero ahí me cago. No. Si escucho eso, así como me tapo con la sábana, te lo juro por Dios. No, eso ya es espectral. Eso no es todo, tenemos otro en Illinois. Estados Unidos, por cierto. Illinois. Illinois. Mira. Ahí sube. Es un Wookiee. Es como un Wookiee, así quejándose. O sea, la gente de Rancagua que... Oye, cómo sufre esa Algunos lo gente. describen como sonidos de lamento. Sí, Chewbacca. parece. En Talca, en Quillota también los En todas escuchan. partes. Oye, Salfa. Siempre a las 2 y 3 de la mañana. Tócalo. Salfa. Sí, absolutamente. Esto de verdad es como para quedar un poquito asustado. Espero que mañana traigan un tema mucho más suave. que Por no supuesto, salga tan por supuesto. Mañana vamos a hablar del ángel caído de Lucifer. A propósito, ¿por qué? Porque aunque ustedes no lo crean, hay algunos que piensan que el diablo es bueno. Como 8, al menos así lo afirmaba. Decía, el diablo está de parte de nosotros. Lo que pasa es que la cultura se ha dedicado a religarlo. A desprestigiarlo. A desprestigiarlo. Lo han ninguneado. Bueno, las versiones buenas, neutrales y claramente malignas del satánico cola de flecha, mañana. De Mara, señora.